Hana ék, han geuteurimong bandum di Allah salah sidroe daripada ureuëng geutanyoe akan geuijabahkan doa di Allah Subhanahu Wa Taala dan akan troh maksud dan tujuan mandum-mandum bansa Aceh. Jadi nyan uroe nyoe di geutanyoe peugleh ilée itikeuet geutanyoe. Meunyoe itikeuet geutanyoe hana gleh, hana peue taharap keujayaan di masa nyang akan datang, teutab reuloh, bahkan sangat rusak lagée nyang ka lheueh rusak uroe nyoe. Jadi nyan lôn kalon, lôn telusuri. Lôn na cok sistem Taliban tu. Dong sistem Taliban. Ha, soe keuneuk lawan tentara Amerika tu. Tapi bang geubeuntuk tentara Allah ni, tentara Amerika pih plueng, soe keuneuk lawan Amerika. Tapi ngon Taliban gét goe, tentara Allah geupeujak buet. Hana ék, han geuteurimong bandum di Allah salah sidroe daripada ureuëng geutanyoe akan geuijabahkan doa di Allah Subhanahu Wa Taala dan akan troh maksud dan tujuan mandum-mandum bansa Aceh. Jadi nyan uroe nyoe di geutanyoe peugleh ilée itikeuet geutanyoe. Meunyoe itikeuet geutanyoe hana gleh, hana peue taharap keujayaan di masa nyang akan datang, teutab reuloh, bahkan sangat rusak lagée nyang ka lheueh rusak uroe nyoe. Jadi nyan lôn kalon, lôn telusuri, lôn rasa, lôn jak, lôn lakukan peukara-peukara nyang ka lheueh geulakukan di ureuëng-ureuëng awai. Apabila hana saboh peumahaman dalam memikirkan bansa Aceh untuk ke depan dan saling menjatuhkan, saling menyalahkan, yo teuh rayeuk ureuëng laén, yo teuh di geutanyoe takot dikuasai di ureuëng laén, padahai bansa droe teuh sendiri nyang rayeuk, padahai bansa droe teuh sendiri nyang mat kuasa, tapi di geutanyoe hana saling keterbukaan, sering hana meupeuduek saboh pengharapan di ateueh bansa droe teuh nyang sabe-sabe di geutanyoe meupeugah po nyoe salah, po jih salah. Meunyoe lagée nyan sabe-sabe sampai kiamat donya, sabe-sabe deuh keusalahan, di mana teuletak saboh keubeunaran nyang hakiki. Dan keumeunan solusi gurée-gurée bandum. Memang di geutanyoe hana tasaling menyalahkan, insya Allah, Allah akan geupeuleumah solusi, akan geubi keuhasilan peujuangan bansa geutanyoe. Meunan bak lôn bacut. Nyan jroh that pendapat. Oh, terima kasih, gurée. Jroh, jroh that. Nyan jroh that. Boleh. Hana salah bacut, hana salah bacut. Itu. Banyak Panglima. Betul, betul, betul. Pak Panglima, kiban na pendapat Panglima? Ji putrang bacut Panglima. Itu kiban Panglima. Meunyoe bak lôn na cok sistem Taliban tu. Dong sistem Taliban. Ha, soe keuneuk lawan tentara Amerika tu. Tapi bang geubeuntuk tentara Allah ni, tentara Amerika pih plueng, soe keuneuk lawan Amerika. Tapi ngon Taliban gét goe, tentara Allah geupeujak buet. Jeuet keu kok makmu keu nanggroe Taliban. Keumeunang na cok contoh lam nanggroe Aceh cit. Tanyoe tanoh aulia Aceh. Hana kalon Taliban, cukup keuban makmu jinoe. Betul, betul. Geutanyoe ureuëng Aceh lagée nyan tacok contoh cit. Padahai di awak nyan bak geutanyoe icok contoh Panglima. Ya, seharusnya jih bak geutanyoe icok contoh cit lam nanggroe Aceh. Dia geubeuntuk ju. Ka hana ramé watée nyan Taliban dia geubeuntuk bacut-bacut, bacut-bacut. Teudong ju tentara Allah. Meujipeuduek laju pam pum, pam pum, pam pum dia jipeuduek. Amerika, tentara Amerika pih beulangkah mandum. Kana jroh niet kalimat tauhid geupeujak lé peumimpin. Nanggroe kok makmu jinoe. Beureukan kiban jinoe, beureukan nanggroe nyan ruyang rayo, ruyang rayo, pampo, pampo. Tapi bang geubeuntuk lagée nyang geujak buet kok jroh nanggroe, nanggroe Taliban. Man di Aceh keunan Taliban Teungku, na deungo na. Kata Taliban. Dah, Taliban. Nah, na jalan, hana lom jih nah. Taliban nyan, nah, Taliban. Itu yang geutanyoe lam nanggroe Aceh wajéb tapeudong lagée nyan bina wilayah ateueh. Jadi meunyoe rot partai, carông gob lom i. Meunyoe gadoh ngon partai, han jeuet tacok nanggroe tanyoe. Masalah ureuëng nyang geumeu'en partai, bah geumeu'en ju. Partai nyan ka meunoe ibarat jih. Partai Na partai lokal, na partai nyang bermuara kan NKRI. Kiban geupeugah bermuara NKRI. Partai PA cit neujak lop inoe landasan jih nyoe UUD 45 ngon Pancasila. Beutôi. Beutôi. Jadi, dan hana yo awaknyan. Makin le partai, makin hana yo lom. Kan boleh ada partai-partai lain meunan cit. Partai laén meunan cit, ada Gerindra meunan cit. Tapi kan meuseu partai PA pih berkeras jih peugah ibahas tentang merdeka ataupun otonomi khusus ataupun federal, hana ibi surat izin ideh bak Menkumham. Nyang bi sah partai di Bogor, Jakarta. Kon ipeuduek na Banda Aceh. Betul, betul. Ha, ibi surat izin, kiban peugah apa? Maka jih hana. Teungku Ramadan, bèk nongkem, Teungku Ramadan. Nongkem, bèk nongkem, Teungku Ramadan. Diblok akun teuntèe. Nyoe akun kamoe, nyoe akun seu-uem. Taliban nyang kalon Taliban ni, beudôh teuntara Allah sigoe lap lé jeuet cok. Meunan di bak geutanyoe. Oh, nyoe panglima izin bacut lôn peugah haba kah? Na, tuan. Beutôi na Taliban, na Taliban di Aceh. Beutôi hana salah. Tapi Taliban nyang pakiban. Beubeutôi-beutôi Taliban, na Taliban mantong di Aceh kon hana, peureulèe tajak, tajak, tapi hana peugah haba droeneuh. Nyang teungoh geupeurunoe uroe nyoe sidroe-droe, sidroe-droe pasukan nyang teungoh geupeusaho. Nyan hana lôn peugah, hana lôn seubut teumpat jih pat, na kon hana. Nyan lôn peugah ju bak ureueng droeneuh masôk bak peumimpin-peumimpin tanyoe ukeue nyoe nyang geuneuk dong dalam barisan meutuléh kalimat tauhid. Lôn atas nama bela agama Allah, lôn bèk tuwoe boh nan, beu Isa ju. Hana yo keu maté lôn sabab meunyoe agama po. Betul, betul. Lôn beu Isa ju. Nyan ban lôn peugah, 70 Teungku kiban, oh, Teungku. Jroh, ha. Ya, meunyoe bak lôn meunan Teungku, beujipulik kulét-kulét, kujeuet beuiték-ték ju. Hana meudaleh, demi keu agama Allah, bukan demi keu harta. Lalu peugah ju bak ureueng droe. Tapi meunoe Bang Raja Wali ka, ureueng Aceh umum jih hai ka mandum, nyang tapeugah umum, berarti 80 persen ego dia tinggi. Jadi, tanyoe meunyoe sabe keudroe-droe ateueh, darah tajép. Meunyoe ngon gob hana tem. Meunyoe ureueng droe ateueh na tapoh, tatrom, pokok jih hanjeuet udeb. Meunyoe ngon bansa laén, dia tameujeuet-jeuet. Nyan inah hai pike jih geutanyoe. Lagèe Teungku 70 peugah, cuma geutanyoe uroe nyoe kon tujuan daripada niet pangkat dan harta. Ureueng nyang droen peugah nyan tujuan niet pangkat dan harta nyang geumeupoh-poh sama keudroe-droe. Nyang meunan. Kamoe kan? Nyan ilèe tanyoe harôh tasaboh, tabangun, pat na kureueng, pat na jih tapupaih. Jadi, meunyoe lagèe geupeugah lé Walid meunoe, tapeugah nyoe hana beutôi, jih hana beutôi. Memang nyan cit ka rhung peugah, lagèe purée bak idong peugah meunoe na. Cuma bèk tapersoalkan, rhung peugah, tapi ingat, ingat bèk kapeugah lé, takah lé, kan peugah malam. Nyoe 2023, 2004 berarti. Nyoe ulang lom. Hana cara ulang lé. Taperbaiki, ya, cara. Gurèe-gurèe kan bak lôn na bacut tadi kan. Nyoe untuk tapeusaboh ureueng Aceh kan, adak jeuet guna soe komando. Jadi kan, tapi rata-rata rum takalon, ya. Rata-rata rum takalon tetap peugah bah nyan. Tapi kan komando jih gohlom na, ya keuban cara gurèe-gurèe. Lôn jaweueb jeuet. Komando ureueng Aceh. Ulama. Ulama nyan komando ureueng Aceh. Kon rukok komando. Nyang geukheun komando ureueng Aceh beutôi-beutôi ulama, 'oh lheueh geujok peunutoh, geutem tanggong jaweueb dalam nanggroe. Meunan cit di ureueng-ureueng geutanyoe nyang na di luwa, di saat berarti nyang teupeubuet, ureueng-ureueng nyoe pih geutem tanggong jaweueb bak mata donya. Dikarenakan pakon? Uroe nyoe jitapeugah laju, nyang ka lheueh jipeubuet uroe nyoe hana jipeutrok. Lagèe ibarat geutanyoe taneuk pajoh bu, bèk ilèe péng tan ngon tabloe. Nyoe ibaratkan. Makanya peunutoh uroe nyoe, komando ureueng Aceh nakeuh ulama. Karena pakon? Nanggroe nyoe ka lheueh pernah jaya bak jaroe ulama. Tajak bak ulama, tajak teumanyong, pasti geujok peunutoh. Oh, kadang geukheun beurati lé para anbiya nyan, nyoe tapiôh ilée siat nyak, bah kujak lôn dua uroe. Geutanyoe dang-dang tapiôh, tapeusaho ju masyarakat. Pasukan tapeusiap barisan, teukeudi teujadi sesuatu, berarti teuntra ka siap. Nyoe meunan, Panglima? Beutôi, beutôi, beutôi. Beutôi, ya. Jroh that, jroh that. Marah that, nah. Nyan kan memang lagée tainginkan, cuman lah di saat nyoe takalon gohlom geukumandangkan lé ulama. Maka jih tanyoe mantong hana meuho. Mungkin meunyoe ka geumeusu ulama memang teutap, karena ureuëng Aceh teutap fanatik keu agama dan keu ulama, teutap ikot. Cuman gohlom geuserukan sagai. Jroh meunan aduen na, mantap that na. Allah, insya Allah jroh, dikarenakan pakon peunutoh ka lheueh geujok lé almarhum droe geuh beurati Waliullah Syed Abu Teuming. Nyang poh ulama Aceh na kheueh ureuëng Aceh. Nyan peunutoh. Nyoe beuneuingat that, nyan bahasa nyan uroe nyoe harôh seumiké, dikarenakan makanya geutanyoe uroe nyoe nyang ureuëng keuneuk peubuet ukeue harôh tajak teumanyong bak ulama. Nyoe meunoe ka nanggroe hai nyang mulia hai, kiban peunutoh bak droen. Piôh siat neuk dua uroe ka piôh siat. Tanyoe dua uroe nyan tapiôh tapeusaho ju ideologi keu aneuëk bansa teuh. Tapeutamong laju, meunan geukheun nyak nyoe urusan ureuëng droe kheueh. Barô tapeujak buet teuntra ka siap. Bak lôn meunan sagai, karena lôn memang jiwa pemberontak nyang hana beutôi, teutap kuberontak ilôn. Karena meunyoe taneuk peudong uroe nyoe demi keu agama, meunyoe tapeudong demi harta, hana payah tajak lam peujuangan, tapeubloe ju tanoh blang, tapeubloe lampôh-lampôh, tabloe moto-moto, tapeugöt rumoh-rumoh, tabloe toko-toko, tameukat keudroe teuh. Meunyoe meunan, tanyoe berarti hana tanggong jaweueb deungon agama ka taduek ateueh bumoe Aceh, karena dasar nanggroe Aceh nyoe geumeuhuköm hana laén huköm Al-Quran dan hadis. Nyoe bak lôn meunan sagai. Nyang jeuet lôn peugah nyoe leubeh hana promosi lôn kan. Dang-dang lôn meurunoe. Tulak kalam bacut. Jroh, terima kasih nyang Jroh, jroh aduen nyan. Nyan. Jadi meunoe ju jih, uroe nyoe lé lam thon nyoe untuk tausahakan lé tapeudong lé teuntra nyang meuikat kalimah tauhid. Nyoe nyang peureulée lé. Alheuh nyan tanggai 4 Desember nyoe tapeumirah ngon beundera bintang buleuen di bumoe Aceh. Nyoe cara jih untuk takalon nyang toh nyang hana seunang ngon beundera tanyoe, ngon beundera droe teuh bansa Aceh. Jadi uroe nyoe na lawan-lawan nyan teuk. Jadi nyoe kheueh nyang jeuet tacok saboh masalah, jeuet tacok seubab geutanyoe untuk tapeujuangkan droe teuh. Nah, berarti teuntra kalimah tauhid uroe nyoe nyang ka siap untuk ipeudong agama Allah di bumoe Aceh uroe nyoe. Ha, ka siap untuk itreun u lapangan. Habéh tato mandum. Nyang meunan Panglima kan? Beutôi, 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 jroh Teungku ni. Nyang keu lagée nyang barô marah geutanyoe lam nanggroe. Ya, ya. Nyoe kon lakée idhin bak Panglima bacut kan. Nyoe Panglima enteuk jeuet lôn taping droe Panglima, lôn keuneuk peugah haba ngon droe sagai jak enteuk. Jeuet, jroh. Lôn kirém lé. Peugah haba nyang beutôi Panglima, hana peugah haba manyang-manyang. Haba untuk 4 Desember nyoe, lagée nyan mantong Panglima, enteuk lôn nyan droe saboh beuh. Jeuet, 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 keuneuk nomor ya.